Golo. Bapak Ama Novita dan Ibu Ina Novita, undangan kalian kepada kami, baik dari PKMN, mungkin juga dari berbagai daerah ini, ada dari Toba, Samosir, itu, Humbang, dan dari Pulau Nias. Inilah kami, saudaramu, kami telah hadir. Kehadiran kami di sini hanya satu, ikut merasa sukacita bersama keluarga. Hari ini untuk anak kami, Firma Zalukhu dan Eni Ria Hulu. Atas nama PKMN, kami sampaikan dulu kepada kalian selamat. Hari ini kalian telah menerima pemberkatan nikah kudus. Ya. Tentu banyak tadi pesan-pesan penggembalaan dari Bapak Pendeta. Simpankanlah itu di kantongmu, di dalam hatimu. Kata-kata orang, orang kalau udah menikah itu kebanyakan dari awal manisnya, ya, setelah beberapa bulan, beberapa tahun, mulai muncul pahitnya. Tapi kami tidak ragu kepada anak kami ini. Ya. Pasti manisnya yang ada ini. Itu. Untuk Firman dan Erni. Saya lihat semangatnya luar biasa tadi. Joget depan. Membuktikan bahwa manis terus. Dalam artian, hidup berkeluarga itu pasti banyak itu liku-likunya. Tentu dari segi usia sudah mulai matang. Ya. Kami tetap yakin, inilah kami hadir semua yang ada di dalam ruangan ini, memberikan doa restu agar kelak menjadi keluarga yang harmonis, keluarga yang takut akan Tuhan. Barangkali kami tidak banyak lagi memberikan pesan-pesan untuk kalian berdua. Sudah penuh tadi ketika pesan penggembalaan disampaikan oleh Bapak Pendeta ketika Anda menerima pemberkatan. Tapi terlalu kami yakin bahwa untuk anak kami, bukan dalam artian bahwa ketika hari ini Anda sudah menjadi satu, satu hidup dalam, ya, berumah tangga, bukan dalam arti bahwa sudah berpisah secara penuh dengan orang tua. Ya. Tetap, artinya, ya, orang tua itu sebagai pahlawan, ya, untuk Anda berdua. Ya. Kehadiran orang-orang semua di sini dalam pesta Anda ini, satu kata kuncinya adalah karena orang tua. Hormat itu perlu. Ya, hormat itu perlu. Secara khusus kepada parumaen kami Erni, umum ma Erni. Kalau kamu mencintai si Firma ini, lebih kau cintai lagi Ama Novita, Ina Novita. Nah, itu dia. Itu pesan kami. Itu. Jangan hanya si Firma kau cintai, tapi Ama Novita, Ina Novita nggak kau cintai. Besok-besok nggak laku lagi. Hari ini kami ingatkan Anda. Lebih kamu cintai lagi itu. Demikian juga Firma, mertuamu, kalau kau cinta dengan istrimu, lebih kau cintai lagi mertuamu. Itulah hidup dalam keluarga. Ya, itu hidup dalam keluarga. Segala persoalan kalian berdua dalam berumah tangga, cukup kalian dua. Kami mengucapkan selamat kepada keluarga Bapak Ama Novita. Untuk anak-anak kami yang dua, berkaitan dengan apa yang disampaikan tadi Bapak Amarina, Ada seri-seri saya kemukakan ini. Ini camkan di dalam hatimu. Tidak ada uang kami kasih, tidak ada emas. Tetapi ini petuah orang tua. Ada seri-seri saya ucapkan ini di setiap ada perkawinan. Dengarkan baik-baik. Gendang yang koyak nyaring bunyinya. Ya. Menantu yang pintar harus pandai mengambil hati mertua. Itu saja pesanan kami. Tidak ada uang, tidak ada emas. Dan itu camkan di dalam hatimu. Anda sebagai utusan ke keluarga marga Zalukhu, Boru Hulu, dan kau Firman adalah utusan kepada keluarga marga Hulu. Tu donganami Bapa Amano Pita, Raja Parhata di Tapanuli Utara. Hami pe mandok mauliate ma di hamu. Gokhon dohot joujoumuna nga sahat tu hami. Molo tung songon on pe haroronami, las ma rohamu. Manang songon dia pe parjalanonnami hamu annon. Adong do hata ni natuatua na mandok: Sititi ma inna sompat, golanggolang ma inna pangarahutna. Tung songon i pe annon Bapa Nopita, Mama Nopita, sai godang ma tutu angka pinasuna di bagasan halalas ni rohamu. Adong do hata ni angka na malum na mandok: Andora halumba ma inna togutogu ni lombu, andora hatiti ma togutogu ni horbo. Asa nanang ma hamu sarimatua, huhut ma tong pairiiri pahompu, sahat tu na marnini, sahat ma tutu na marnono. Emma tutu. Boha, ialusi hamu do hatanami on? Inna rohanami do nian rajanami, jolo alusi hami ma. Alusi hamu alai hatop. Jadi, terlebih dahulu, memang kalau saya tengok ini, sudah di segala belahan bumi Sumatera ini, bangga marga Zalukhu, keluarga yang ada di Siborongborong ini. Segala sesuatu, kecapean, materi, pikiran, hanya satu kata, terima kasih. Biar Tuhan selalu menyertai saudara-saudara, saudari, ibu bapa, di mana kalian berada, dan selalu diberkati Tuhan. Hualusi ma saotik hata ni amanta Ama Kurnia. Mauliate ma, molo tung dope so sahat tu hami, sahat nama i annon ate. I do, sahat nama i. I do, badohononnami ma. Bagot na marhato na tubu di robean. Horas ma hami na naeng manjalo, lomo gabena ma hamu angka na mangan. Emma tutu. Sahat solu, sahat di bangkulen na tu Tigaras, toho ma i turunan ni bulan. Sahat ma i tao saluhutna tu panggabean, jala horas-horas. Mauliate ma di hamu amang pandenami. Asa masijalangan hami bona ni hasuhutonnami. Baen hamu ma amang gondang i, manang suara i. Jadi siap-siap nanti. Tes satu. bergoyang. Rampak kopi bergoyang, mari bergoyang bersama musik gondang. Ea, eo, ea, eo, ea, eo. Ah, ah, ah. Ea, eo, ea, ea, eo, ea, eo. Ah, ah, ah. Pinggul digoyang-goyang ke kiri dan ke kanan. Tangan di atas, bergoyang sampai bagus. Tangan di atas, bergoyang sampai bagus. Asik dong, memang asik sambil bergoyang ini. Awas digoyang. Oleh lampu marinding-inding. Awas digoyang. Oleh lampu marinding-inding. Ea, eo, ea, eo, ea, eo. Ah, ah, ah. Ea, eo, ea, eo, ea, eo. Memang, ia hita ma do jaluhu, sian sabua ama, sian sabua ina hita. Jadi so organisasi da Batu Panuli da, hewaina atau da talifusuna na sasile bergabung ba organisasi da, ba padudu do da, ba oi ma na da nia laho buha-buha da ba laho mahode. Jadi buat anak kami yang menerima berkat dari hamba Tuhan pada hari ini, kami mohon bukan hanya hari ini nampak. Kalau sudah disatukan Tuhan, disatukan Tuhanlah. Begitu juga buat adik kami Ama Novita, inang nasida si Novita. Memang kalau sudah besar anak-anak, anak laki-laki, perempuan harus mencari jodoh. Jadi buat anak kami, tengok dulu pengantin yang berdua. Kalau kami bicara, tengok kami dulu. Sudah banyak tadi orang tua kita menyampaikan nasihat-nasihat buat kalian. Ya, ingatlah kecapekan orang tua. Jangan hanya Bapak Novita ingat, anak, hasian. Gitu juga mertuamu marga Hulu. Begitu juga Umenema Madohulu, jangan hanya Madohulu. Sudah mertuamu juga, sudah orang tuamu, Ama Novita. Jadi begitulah, Ama Novita, nasida si Novita, inilah kehadiran kami. Walaupun kami sedikit, tapi sudah banyak itu. Jadi sekarang kami mau menyerahkan apa adanya buat keluarga Ama Novita. Jadi jangan lihat apa yang kami berikan itu nanti sedikit atau banyak. Terimalah kami dengan sepenuh kasih dalam hatimu. Ingatlah kami di mana-mana. Begitu juga anak kami, ingat kami. Ingat kami. Jadi walaupun begitu sudah panjang lebar saya bicara. Jadi apanya itu kubilang di bahasa Nias ya. Hewan oni dei de dania bolo gede demi. Henalo mate toi dei banomi ila. Tahu bahasa Nias enggak? Sikit-sikit ya. Oh, iya. Ya, ya begitulah. Jadi ini waktu songon na nidok na tua-tua. Sititi ma sigompa ma, golang-golang ma pangarahutna. So sadia pe annon na boi tarpasahat hami, hami haanggimuna, angka ibotomuna, marga Jaluhu, sai godang ma na pinasuna. Di seluruh penjuru Tapanuli, bahkan Moriba Medan. Ma andres ia i sawa golo hami, ami ira talifusema, Madojaluhu, Sino Obulo, Bajima Eke Ade, Baba Obu Obu Dodota, Bapa Ompung Sudodota, Bapa Berkati Rono Adehota. Pehedengku ade pehede ma ia angka keluarga besar Talifusimi, Ama Novita. Boru di mano, si Ovana ua ma Andre, molo i ba hema, ba i boru dodomi. Io tarai te boru halo ade i rugi ada i. Boru dani ale faho ita sae. Oya ditobali kekurangan ma. Apalagi ba di Sarangaluo ade. Mungkin so guna hoda pehede ma na hiada segala macam. Oya ditobali kekurangan ma. Si Ovana ma Andre ba i boru dodomi da oya ami ira Talifusimi ma. Ena faon ma la izu ita ba udu tafaon ma tadudu bona boda. Boi olifu ita ba taoto nasi menu mala ia da a. Asi sebolo ba ia simana ke ba i boru dodota. Ai hu ba be amoi ba wangoda simi ia aga. Fefunga balo ni paemami, io tarai pehede sisohi, pehede hobu-hobu, anga dewa dodomi, ba ia tola la tema i rono ade dania buah sisohi bagi na si hutana funa. Mi anga denga. Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu, karena kasih-Mu padaku, Kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai tenggelamnya, kuangkat lagu pujian, tinggikan nama-Mu. Saki, ate Pande. Maobai hami. Ya. Mulai. Siofona kamera. Mulai. Cek. Sada, dua, tolu. Oke. Maobai hami, maobai hami, jala Maobai hami, maobai hami, Maobai hami, maobai hami, sama do imbaena. Luma sara-sara ni bona utara. Male sumangebi, sumangebi, moroi hema. Ya, aka tomemi, tome salua maobai hami. Hei, maobai hami. Maobai hami, sama do imbaena. Luma sara-sara hami bona utara. Hei, saudari de. Hami, maobai hami, sama do imbaena. Luma sara-sara hami bona utara. Holi mana? Sakali te. Lobi gaya tano. Soro mana? Sakali te. Hei, hei. Ciki mana? Sakali te. Orifi seso. Sire faripa. Ia bau. Sakali te. Sakali te. Sakali te. Siap-siap bola damo ina he. Sogo ma ina. Sakali tolu. Nunga wae-wae, nunga padune-dune. Tutu kana mau tari gagal. Ria mau. Ni garga sini. Ni garga sini, ya. Sara gabera. Gabolo. Sakali tolu! Sakali tolu! Sabua bino, asa gere bulu gabe sata, asa rasi mangabago betua, amai do simola, belumana. Ae pajawa e umene, ae membola bakeni nau matua mera. Utang ma e pade, tanah pasti oroi dede. Asa gere bulu gabe sahat, asa ra sumanga marbobetua ama. Asa gere bulu gabe sahat, asa ra sumanga marbobetua ama. Sibola melumana. Asa gere bulu gabe sahat, asa ra sumanga marbobetua ama. Sibola melumana. Asa gere bulu gabe sahat, asa ra sumanga marbobetua ama. Sibola melumana. Iya.